Om Swastiastu. Salam sehat untuk kita semua. Perkenalkan, saya Nimade Desti Wulandari, perawat jaga di Ruang Sahadewa Rumah Sakit Umum Daerah Nyedah. Hari ini, saya akan memperagakan etika batuk dan bersin yang benar. Bagaimanakah perasaan Anda apabila ada yang batuk sembarangan di dekat Anda? Kesal, marah, atau tidak peduli? Perlu diketahui, saat kita batuk dan bersin, banyak partikel kuman yang keluar dari mulut kita. Oleh karena itu, penting bagi kita untuk menerapkan etika batuk dan bersin yang benar, agar kita tidak menularkan kuman penyakit ke orang-orang di sekitar kita. Adapun etika batuk dan bersin yaitu: pertama, saat kita akan batuk dan bersin, tutuplah hidung dan mulut menggunakan tisu, jangan menggunakan telapak tangan. 2. Apabila lupa membawa tisu, tutuplah hidung dan mulut menggunakan lengan baju bagian dalam. Ketiga, jika batuk terus berlanjut, gunakanlah masker. Keempat, tisu dan masker yang telah digunakan, buanglah ke tempat sampah. Kelima, setelah melakukan etika batuk dan bersin, jangan lupa mencuci tangan dengan air mengalir dan sabun, ataupun cairan berbasis alkohol. Selain melakukan etika batuk dan bersin, sebaiknya menggunakan masker saat akan keluar rumah. Mengapa menggunakan masker itu penting? Karena masker berfungsi untuk menyaring debu dan partikel-partikel kecil di udara, serta melindungi kita dari penyakit termasuk COVID-19. COVID-19 merupakan penyakit menular yang disebabkan oleh virus SARS-CoV-2. COVID-19 dapat menular melalui mulut atau hidung orang-orang yang terinfeksi melalui partikel kecil di udara ketika orang tersebut batuk dan bersin. Pengobatan COVID-19 sampai saat ini belum ditemukannya obat antivirus yang benar-benar efektif untuk mengobati COVID-19. Demikian informasi tentang etika batuk dan bersin. Semoga bermanfaat. Jalan-jalan ke Tabanan sampai Tabanan membeli bensin. Marilah kita sama-sama menjaga kesehatan dengan menerapkan etika batuk dan bersin. Karena keluarga yang sehat berawal dari kita. Om Santi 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 Om. Mawar merah memikat hati, Rumah Sakit Nyedah siap melayani dengan hati.